Rov qab los hais noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus thiab. Yog li hnub no kuv tshawb nrhiav tau ib zaj dab neeg qub qub puag ntxov, yog li kuv yuav muab coj los tham rau saum huab saum cua no, peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem, laug caij laug nyoog. Yog li kuv yaum kuv cov phooj ywg nej txhua leej txhua tus ho los nrog kuv es peb mloog zaj no seb kuv ho yuav muab tham tau mus zoo li cas. Ua ntej no ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg nej txhua leej txhua tus uas yav tag los nej twb pab pab txhawb nqa kuv thiab pab saib pab đăng ký kênh rau kuv, yog li kuv ua nej tsaug ntau ntau. Nyob li zaj no kuv muab tham nyob rau puag lub caij nyoog puag thaum ub, nyob rau Suav teb, muaj ib nkawm niam txiv. Nkawm niam txiv no tus txiv kuj yog tub ntsoj tub ntsuag, niam txiv tuag tag tseg nws puag thaum tseem yau yau. Yog li nws loj hlob tuaj mus, nws kuj yuav tau ib tug poj niam los nrog nws ua neej nyob, kuj yug tau ob tug tub. Ob tug tub no nkawd twb muab poj muab sev rau tag lawm. Yog li no ib nkawm niam txiv no kuj laus laus lawm thiab muaj muaj mob ces ho tso nkawd ob tug tub no tseg lawm. Yog li no nkawd ob tug tub no tus hlob ces muab hu ua Vam Ntxawg, tus yau ces muab hu Suav Tsab. Yog li no lub sij hawm thaum niam txiv tuag tag lawm, Vam Ntxawg hais rau Vam Ntxawg tus kwv Suav Tsab hais tias, hais rau koj ua kwv, zaum no niam txiv tuag tas muab wb tso tseg lawm, wb nyob hauv lub zos no los tsis muaj kwv muaj tij. Yog li ntshe kuv ua tij kuv yuav mus raws kuv neej kuv tsav nyob rau puag tom niam tais yawm txiv lawv lub zos tsuas luv lawm. Nyob ntawm koj ua kwv ne, seb koj yuav nrog kuv mus los koj yuav nyob rau hauv zos no. Yog li tus kwv Suav Tsab hais tias, ub tij laug, koj txawm yuav mus nyob puag tom koj niam tais yawm txiv lawm tshuav kuv. Yog li kuv nyob los twb tsis muaj kwv muaj tij, es kuv yuav ua cas nyob? Tus tij laug Vam Ntxawg hais tias, me kwv Suav Tsab, qhov no tiag tiag mas kuv xav yaum koj ua kwv, koj coj niam ntxawm thiab es nrog kuv ua tij thiab koj niam tij tso es peb mus nyob puag tom wb niam tais yawm txiv lub zos no, tab sis xyov koj ua kwv koj puas yuav kam mus kuv thiaj hais li ntawd. Yog tias koj ua kwv koj hais tias yog kuv mus rau tom niam tais yawm txiv lawm es koj nyob los tsis muaj kwv muaj tij, koj yuav mus thiab lub no ces cia koj hais niam ntxawm thiab tso, es coj niam ntxawm thiab nrog wb mus nyob puag tom wb niam tais yawm txiv uas lub zos tsuas luv es peb mus nrog lawv nyob rau tod. Tus kwv Suav Tsab tias, tij laug, yog koj mus qhov twg ces kuv yuav nrog koj mus qhov ntawd, vim rau qhov nyob hauv lub zos no los twb tsis muaj kwv tsis muaj tij. Yog li koj mus ces hais koj niam ntxawm thiab es cia wb nrog koj mus lawm tod. Yog li no Vam Ntxawg thiaj li coj Vam Ntxawg poj niam me nyuam thiab tus kwv Suav Tsab lawv sawv daws mus nrog Vam Ntxawg nyob rau puag tom Vam Ntxawg niam tais yawm txiv lub zos tsuas luv. Lawv los no nyob rau hauv lub zos no tau ib ntu tom qab no, thaj tsam li ntawm plaub tsib xyoo ntawd, Vam Ntxawg thiab Suav Tsab nkawd kuj muaj tub muaj kiv. Yog li no Suav Tsab muaj ob tug ntxhais ho ib tug tub, tag nrho nws cov me nyuam ces peb tug. Yog li ob tug ntxhais hlob ces nws mus yuav txiv tas lawm, tshuav tus tub yau thaj tsam li 9 xyoo los 10 xyoo. Tus tub no lub npe hu ua Muas Tsab Toom. Nyob li ntawm Vam Ntxawg ces nws yog ib tug vauv uas los nrog niam tais yawm txiv nyob, ces muaj neej muaj tsav, ces Vam Ntxawg kuj tsis muaj teeb meem tshwm sim dab tsi. Tiam sis hais txog ntawm Suav Tsab, ces lam raws tus tij laug los nyob rau hauv lub zej lub zos no xwb, twb tsis muaj kwv muaj tij tsis muaj txheeb muaj ze. Yog li no txawm muaj teeb meem tshwm sim rau Suav Tsab no tsev neeg. Yog li no Suav Tsab tus tub Muas Tsab Toom, Suav Tsab niaj hnub tso Muas Tsab Toom mus yug nyuj rau puag tom tshav xwb. Yog li no muaj ib hnub Suav Tsab tus tub Muas Tsab Toom no txawm mus yug nyuj tav su los txog tom ntug zos, nws txawm los ceev nrooj nkag plaws rau hauv plawv zos ces ua cas txawm hnov ib tug qaib quaj thiab nti plij plhawj pub nram Hmoob ib lub tsev. Yog li Muas Tsab Toom no hais tias, Ub, ua cas yim tsev nrad twb tsis muaj twg nyob tsev lawm, tab sis ua cas qaib yuav quaj qij qauj cuag dab tsi thiab nti plig plawg li, yog muaj dab tsi tiag no. Muas Tsab Toom txawm xav li ces Muas Tsab Toom taug kev ceev nrooj los, ces tab tom muaj ib tug poj niam ris ib kawm taw cia li raws ceev ceev Muas Tsab Toom los rau tom plawv zos no lawm thiab. Ces tus poj niam no los kuj hnov hais tias ua cas qaib quaj qis qaum thiab nti plig plawg nrad tuaj. Ces tus poj niam no txawm hais rau Muas Tsab Toom tias, Ub, me tub Muas Tsab Toom, koj puas hnov qaib quaj qis qaum thiab nti plig plawg nram lawv lub tsev nrad tuaj? Zoo nkaus lawv mus ua liaj ua teb tag lawm twb tsis muaj neeg nyob tsev, tab sis ua cas qaib ho quaj qis qaum nrad tuaj li? Tus tub Muas Tsab Toom tias, Ub, hnov kawg thiab mas, tab sis tes yog ua cas qaib ho quaj nrad tuaj es? Ces tus poj niam uas ris ib kawm taw no tias, Ub, me tub Muas Tsab Toom, yog li koj sim khiav khiav mus saib seb yuav ua cas qaib yuav nti plig plawg thiab quaj qis qaum nrad tuaj li no. Ces tus tub Muas Tsab Toom txawm dhia ceev ceev mus rau nram lub cooj qaib uas yim tsev no. Yog li txawm pom ib tug tub, nws txawm tuav rawv ib tug qaib nyob ntawm Hmoob lub ze qe uas tus poj qaib tab tom puag ib ze qe, sab yig plaub hle dawb vog rau ntawm lub cooj qaib thiab lub ze qe ntawd. Muas Tsab Toom txawm nug hais tias, Ub, tus tij laug, es yog li koj coj qaib tuaj sib ncaws los yog ua cas qaib ho quaj qis qaum thiab ho nti plig plawg ntawm no li? No ces tus tub uas tuaj ntes tus qaib nws hais tias, Ub, yog kawg, kuv coj qaib tuaj sib ncaws xwb os. No ces Muas Tsab Toom txawm tsis hais li cas, Muas Tsab Toom tig loo rov qab los mus txog puag tom tus poj niam uas ris kawm taw. Tus poj niam ris kawm taw rau, thov txim, tus poj niam ris ib kawm taw ntawd txawm nug rau uas Muas Tsab Toom hais tias, Me tub Muas Tsab Toom, koj mus saib yog ua li cas? Ces Muas Tsab Toom txawm teb tias, Ub, kuv mus saib mas muaj ib tug tub, nws puag rawv ib tug qaib. Kuv nug tias ua cas nws ho puag ib tug qaib thiab, es yog nws coj qaib sib ncaws los cas? No ces tus tij laug ntawd txawm hais tias yog nws coj qaib mus sib ncaws xwb no, ces kuv rov qab los lawm xwb. No ces tus poj niam uas ris ib kawm taw thiab Muas Tsab Toom nkawd txawm nyob nyob ntawd ib pliag, tus tub uas tuaj ntes tus poj qaib ntawd txawm los txog rau ntawm uas Muas Tsab Toom thiab tus poj niam Rib Kawm Taws no. Ces tus poj niam Rib Kawm Taws no txawm nug rau tus tub no tias, Ub, me tub, ua cas koj cov qaib mus sib ncaws los cas qaib yuav nti plig plawg thiab quaj qis qaum cuag dab tsi nram Hmoob tsev no tuaj? Es zoo nkaus yim tsev nrad twb tsis muaj twg nyob tsev lawm sub, ua cas koj ho coj qaib tuaj mus sib ncaws nrad los yog ua cas? Tus tub no txawm teb hais tias, Ub, kuj yog thiab mas niam ntxawm, kuv coj qaib tuaj sib ncaws es kuv ntes qaib es qaib quaj xwb. Ces tus tub no txawm hais tias, tus tub no txawm hais no ces tus poj niam Rib Kawm Taws tias, Ub, es koj hais tias koj coj qaib tuaj sib ncaws no es twb tsis yog tus lau sav, yog tus poj xwb es koj ho tias koj coj qaib tuaj sib ncaws no. Ces tus tub ntawd txawm hais tias, Ub, yog poj xwb os, tab sis kuv coj tuaj sib ncaws xwb. No ces lawv txawm tham li no tso tseg. Ces tsaus ntuj ib chim, yim tsev uas tus poj qaib tab tom puag qe no los txog, ces lawv mus saib nram cooj qaib ua cas tsis pom tus poj qaib lawm ho plaub mas hle dawb vog rau ntawm lub cooj qaib thiab lub zes qe ntawd. Ces ub, tus txiv tsev no thiab tus niam tsev kuj tsis zoo siab hais tias yog vim dab tsi tiag es niag tsiaj niag dev tej los tom los yog ua li cas es tus poj qaib no ho tsis pom lawm thiab plaub ho hle dawb vog rau ntawm tej no li. No ces ub, tus txiv tsev no txawm hais tias tej zaum yog dev tom los yog tub sab nyiag lawm xwb. Ces lub sij hawm no tab tom yuav noj hmo ces tus txiv tsev no tuaj mus tsham rau pem uas Nyiaj Tswb lawv. Ces tab tom Nyiaj Tswb lawv tseem vom ib tug qaib loj loj rau ntawm phaj tsum, lawv tab tom yuav noj hmo. Ces ub, tus txiv tsev no txawm hais tias, Ub, hlob Nyiaj Tswb, puag ta peb los txog tsev, nram peb tsev ces nram lub cooj qaib plaub mas hle dawb pes vog thiab tsis pom tus poj qaib ua nteg qe lawm. Tag kis no peb mus teb tus poj qaib no tseem puag qe saum lub zes, tab sis peb los ces tsis pom tus poj qaib lawm es plaub hle dawb vog li. Yog li kuv lam tuaj ncig seb nej puas pab pom no. Ces Nyiaj Tswb hais tias, Ub, peb tsis paub li thiab nawb. Tab sis koj sim saib seb yog dev tom los tsiaj tom los dab tsi tom lawm xwb. No ces ub, tus txiv tsev no saib zoj lawv tus qaib uas lawv tab tom vom es muab rau ncau ceg nyas rau ntawm lub phaj tsum ces saib hlo tus poj qaib thiab lub taub hau qaib thiab cov taw ces yog tus poj qaib uas yim tsev no li lawm lauj. Ces tus txiv tsev no hais tias, Ub, yog li es nej tab tom noj hmo, nej tau ib tug qaib loj kawg nej tab tom noj hmo, yog li no es nej ho muaj dab tsi nej ho tua qaib noj? No ces ub, Nyiaj Tswb hais tias, Ub, tsis paub li thiab. Puag ta wb ob niam txiv no mus ua teb los ces tus tub twb hau tau tus qaib no lawm. Wb los txog ces tus tub rau tau hmo es kom peb los noj hmo no ces wb ib niam txiv no tseem mus da dej ntxuav tes ntxuav taw tag los peb tseem yuav tab tom noj hmo no xwb. No ces ub, tus txiv tsev no hais tias, Yog li nej tus qaib no es nej dob plaub rau qhov twg? No ces ub, tus tub ntawd txawm tias, Ub, tus qaib no dob plaub nraum zoov ko xwb os. No ces tus txiv tsev no tawm plaws mus saib cov plaub qaib nraum zoov ces ub, yog nws tus uas puag qe nram cooj ntag tiag lauj. Ces nws hais tias, Ub, txiv hlob, cov plaub qaib no thiab kuv saib tus qaib uas nej vom es nej tseem tab tom rau ntawm phaj tsum ko zoo nkaus yog kuv tus uas tag kis no puag qe nram cooj ntag xwb lauj. Ces Nyiaj Tswb tias, Ub, tsis paub li thiab. Tab sis los teb los ces tus tub twb hau tau tus qaib no es twb rau tau mov lawm xwb no ces thiaj li noog tus tub. Tus tub no mas nkawd lub hlub nkawd muab hu tub xwb no ces hais tias, Tub, koj los tom no es noog koj seb no ces hais noog tus tub uas tub ntawd ces hais tias, Tub es, cas koj ho tau qaib coj los hau li no es koj ntes peb li los yog koj muab qhov twg los? No ces tus tub ntawd txawm hais tias, Ub, twb yog puas tas uas tav su ntawd kuv mus txog puag nram kev, puag nram lawv lub tsev uas no ces muaj tsab toom uas yog Suav Tsab tus tub ntawd, nws mus dab tsi los es nws txawm ntes tau ib tug qaib quaj qis qaum qis qaum nram uas Hmoob lub tsev nrad. Ces kuv mus saib ces ua cas nws twb muab nyem caj dab tuag, muab ntswj caj dab tuag lawm ces nws cia muab pov tseg. Ces nws pom kuv es nws ntshai es nws cia muab pov tseg. Kuv tias, Ub, ua cas koj ntes lawv tus qaib no koj ho muab ntswj caj dab, koj ho muab tus qaib no pov tseg? Kuv hais li no ces Muas Tsab Toom ntshai ces Muas Tsab Toom cia li khiav lawm. Xyov nws khiav los mus tsev los nws khiav mus twg lawm na ces kuv hais tias, Ub, tus qaib no twb tuag lawm ces cia kuv muab khaws coj los ua noj no ces kuv txawm khaws nqa los tsev. Kuv hais li muab hau tau, kuv tos neb los es peb noj xwb no ces ub, tus txiv tsev no txawm hais tias, Ub, yog li ko mas cia mus hais Muas Tsab Toom tuaj noog seb no ces hmo no twb yog thaj tsam li xya caws los yim caws ntawd lawm. Ces hais tias, Ub, yog li ces cia tag kis tso mam li mus hu Muas Tsab Toom tuaj, tuaj noog seb yog vim li cas tiag. Ces tag kis sawv ntxov txawm mus hu kiag Muas Tsab Toom tuaj thiab rau ntawm uas Nyiaj Tswb thiab tus tub uas tub no lawv lub tsev. Ces tus txiv tsev qaib no tuaj txog ntawd thiab, ces thiaj li tham hais tias, Ub, nag hmo mas tus tub uas tub no hais tias thaum tav su ntawd koj mus dab tsi los es koj cia li los ntes tus poj qaib nram cooj es koj muab lov caj dab tuag koj muab pov tseg, es tus tub no tuaj pom nws hais koj ob peb los es koj ntshai koj yuav khiav los tsev lawm no, ua li puas yog koj tau ntes peb tus poj qaib no? No ces ub, Muas Tsab Toom tias, Ub, nej hais li ko mas kuv hais rau nej ua no nawb, nag hmo mas kuv kuj yog mus yug nyuj pub tom peb lub tshav nyuj los. Thaum tav su kuv los txog rau nrad mas tus poj qaib los yog tus qaib quaj qis qaum puag nram lawv lub cooj qaib thiab lawv lub tsev nrad tuaj. Ces nti plig plawg yog dab tsi, ces kuv hais tias, Ub, yog ua li cas tiag es qaib ho quaj qis qaum, vim lawv yim tsev nrad twb tsis muaj leej twg nyob tsev lawm, ua cas qaib xij quj nti plig plawg thiab quaj qis qaum nrad tuaj li no ces kuv hais li tab tom tseem yuav mus no ces muaj ib tug niam ntxawm ris ib kawm taws los txog ntawd thiab ces nws txawm hais tias, Ub, kuv puas hnov qaib quaj nrad tuaj thiab qaib nti nrad tuaj no ces kuv tias kuv hnov kawg thiab. Ces tus niam ntxawm uas ris ib kawm taws ntawd txawm hais tias, Yog li me tub, koj mus saib saib yog dab tsi no ces kuv txawm khiav khiav mus saib ces pom tus tij laug tub no nws puag rawv tus poj qaib. Ces kuv tias, Ub, tij laug, es koj coj qaib mus sib ncaws los yog ua cas koj ho puag ib tug poj qaib li ko? Ces tus tij laug tub no tias, Ub, yog nws coj qaib sib ncaws xwb. Ces kuv txawm tig rov qab los txog pem tus niam ntxawm uas ris ib kawm taws no. Ces ib ntsis tij laug tub los txog pem ces tus niam ntxawm ib kawm tas no twb nug tias, Ub, koj cog qaib mus sib ncaws los yog koj cog qaib mus dab tsi es koj ho ntes qaib quaj qis qaum thiab ya plig plawg li? Ces tus tij laug tub no hais tias nws cog qaib mus sib ncaws xwb no ces peb tham tas li no ces nyias kuj los nyias tsev lawm xwb. Qhov tseeb tiag kuv tsis paub li thiab na, hais tias yog kuv ntes kuv muab lov caj dab no mas kuv yeej tsis tau li na. No ces ub, tus uas Nyiaj Tswb tus tub uas tub no, nws yeej yog hlob rau uas Muas Tsab Toom thiab ces nws yeej yuam qhi hais tias, Muas Tsab Toom, koj hais li ko mas tsis yog qhov nag hmo lawm. Qhov nag hmo mas kuv tuaj txog nrad ces twb pom koj puag rawv tus qaib, ces koj tab tom muab tus qaib ntswj caj dab, ces tus qaib hu cheej ces kuv tuaj pom, ces kuv hais koj ob peb los koj ntshai koj khiav mus tsev lawm xwb ne, cas hnub no koj hais li ko lawm? No rau Muas Tsab Toom lauj. Ces Muas Tsab Toom tias, Ub, tij laug tub, qhov koj hais ko mas kuv yeej tsis tau ntes thiab kuv yeej tsis tau lov tus qaib ko caj dab li na. Qhov kuv pom ces ib yam qhov puag ta kuv hais xwb, ho ua mas kuv tsis tau ua li na. No no ces ub, tus tub txiv uas Nyiaj Tswb txawm hais tias, Muas Tsab Toom na, hais rau koj, yog hais tias koj tau ntes tus poj qaib no es koj tau muab lov caj dab, es kuv tus tub no tuaj pom nws hais koj, koj ntshai koj khiav xwb tiag ces koj txawm lees zoo zoo na, yog koj tsis lees mas ib ntsis peb muab koj khi ntag lauj. No ces ub, tus tub Muas Tsab Toom no nws quaj quaj nws hais tsis tau ib los li cas lauj, nws thiaj li khiav ceev ceev los txog tsev. Nws los hais niam thiab hais txiv hais tias, Ub, niam thiab txiv, lawv tus tub uas tub no, nag hmo mas kuv los txog nram kev uas nram lawv qaum tsev nrad, mas pom lawv tus tub uas tub no mus ntes Hmoob tus poj qaib nrad quaj qis qaum. Ces kuv nug tias nws coj qaib sib ncaws los yog ua li cas nws ho puag tus poj qaib no mas nws tias nws coj qaib sib ncaws xwb. Li mas hnub no lawv txawm hais tias yog kuv mus ntes lawv tus poj qaib es kuv muab lawv tus poj qaib ntawd lov caj dab es tus poj qaib tuag lawm, es lawv tus tub uas tub no saib tus poj qaib tuag lawm ces nws thiaj li khaws los mus ua noj xwb no. Yog li no kuv hais rau koj ua txiv mas kuv tsis txaus siab. No ces ub, tus txiv Suav Tsab no thiaj tias, Ub, es me tub muaj li ko thiab, yog ua li cas ho muaj teeb meem li ko? No ces tus tub tham tag ib puas tsav yam uas nag hmo thaum tav su ntawd rau tus txiv. Ces tus txiv tias, Ub, me tub, yog li ko koj tib leeg xwb los yog muaj leej twg nrog koj pom thiab? No ces tus tub mam nco dheev txog hais tias, Ub, twb yog nag hmo muaj ib tug niam ntxawm kwv, nws ris ib kawm taw los txog ntawd es wb ob leeg pom, wb ob leeg noog ntag. Ces tus tij laug tub no nws hais tias nws coj qaib sib ncaws xwb no ces peb tham tag li no peb txawm los nyias los nyias tsev lawm xwb. Qhov pom no mas yog wb ob leeg pom li no. No no ces tus txiv Suav Tsab no thiaj li hais tias, Yog li ko ces cia peb mus rau tom tswv zos, peb mus rau tom tswv zos es mus hais tswv zos seb tswv zos yuav hais li cas. No no ces ub, lawv tuaj txog ntua tom tswv zos, hais tswv zos, lawv hais tib lo lus ncaj qha hais tias yog Muas Tsab Toom ntes es Muas Tsab Toom muab tus qaib no caj dab lov tuag lawm, es tus tub uas tub no thiaj li khaws tus qaib no coj los hau noj xwb. Lawv yeej hais khov kho li no xwb ntag. Ces ub, tsam no Muas Tsab Toom thiab Muas Tsab Toom txiv thiaj li tias, Yog hais tias puas tsawg los nej hais tias Yog kuv xwb no mas cia peb mus raws tus niam ntxawm uas nag hmo nrog kuv pom ntawd tuaj thiab. Yog li no lawv thiaj li mus raws kiag tus niam ntxawm uas nag hmo ris ib kawm taws es nrog Muas Tsab Toom pom tus tub uas no tuaj ntes lawv tus qaib. Mus hu kiag tus niam ntxawm uas ris ib kawm taws ntawd tuaj txog, thiaj li hais tias, Ub, yog li, raws li hais mas nag hmo tus tub Muas Tsab Toom no mus ntes lawv tus poj qaib nram cooj, es muab lawv tus poj qaib lov ciaj dab tuag lawm. Es yog li Nyiaj Tswb tus tub uas tub no nws tuaj pom, nws hais ces Muas Tsab Toom ntshai, Muas Tsab Toom khiav, Muas Tsab Toom thiaj li muab tus qaib tso pov tseg. Yog li no Nyiaj Tswb tus tub no thiaj li khaws los mus ua noj lawm xwb. Yog li no Muas Tsab Toom hais tias koj ua tus pom thiab, thaum ntawd koj twb nyob qhov ntawd thiab no, yog li hu koj tuaj lawm, koj ho puas yuav pom thiab puas paub qhov teeb meem no yog li cas tiag? Yog no tswv zos noog li lawm ces ub, tus poj niam no thiaj li hais tias, Ub, muaj tseeb nawb, muaj tseeb li uas tus tub Muas Tsab Toom no hais. Vim rau qhov nag hmo tus tub Muas Tsab Toom no thaum tav su nws mus tom teb los los yog nws mus yug nyuj los txog nram Hmoob qaum tsev, kuv los ris ib kawm taws los txog nram Hmoob qaum tsev thiab. Tiam sis tus tub Muas Tsab Toom no nws los ua ntej ces kuv los ua qab, ces hnov qaib quaj qis qaum thiab ntig plis plawg nrad tuaj. Ces tus tub Muas Tsab Toom no nws txawm nres, nws saib saib ntsia ntsia mus nrad. Ces kuv los caum cuag ces kuv tias, Ub, me tub, ua cas qaib quaj qis qaum thiab ntig plis plawg nrad li koj puas hnov? No ces Muas Tsab Toom tias, Ub, kuv hnov kawg. Ces kuv hais tias, Ub, yog li koj sim mus saib seb lawv yim tsev na twb tsis muaj tus nyob tsev lawm ua cas qaib ntig plis plawg thiab quaj qis qaum cuav dab tsi? Kuv hais li no ces Muas Tsab Toom thiaj li khiav khiav mus saib los. Ces txawm pom Muas Tsab Toom hais tias muaj ib tug tij laug tuaj ntes qaib, tuaj coj qaib tuaj sib ncaws xwb no. No ces ub, wb tseem tab tom tham li no tsis tau tag ces tus tub no nws puag rawv tus qaib los. Ces kuv hais tias, Ub, me tub, es koj coj qaib mus sib ncaws los yog ua cas koj ho ntes qaib ntig plis plawg thiab quaj qis qaum cuag dab tsi nram lawv tsev? Ces tus tub no txawm hais tias, Ub, yog coj qaib sib ncaws xwb. No ces kuv hais tias, Ua cas coj qaib sib ncaws xwb cas tsis yog lau ho yog poj? No ces tub txawm hais tias, Ub, poj xwb los yog coj mus sib ncaws xwb no ces peb tham tag li no ces nyias kuj los nyias tsev lawm xwb, ho qhov tiag uas hais tias Muas Tsab Toom nws ntes es nws lov ciaj dab tuag no mas qhov kuv pom mas kuj tsis yog Muas Tsab Toom ua na. No ces ub, tswv zos thiaj li hais tias, Yog li ko tseeb tiag ces tsis yog Muas Tsab Toom na. Ua li tub puas yog koj tiag es koj muab liam rau Muas Tsab Toom xwb? No ces tub tsis teb lawm lauj. Tub txawm ntshai lawm ces tus txiv tsev qaib no hais tias, Yog no qhov tseeb tiag ces yog tub xwb, tab sis tub ntshai, tub lam muab liam rau Muas Tsab Toom, qhov tseeb tiag tsis yog Muas Tsab Toom. Yog li no kuv tus poj qaib no mas yog hais tias tseem ciaj ces kuv yuav tib tug rov qab xwb, tab sis yog tuag lawm kuv yuav ib tug. Tsis tas li ntawd, muab liam rau hais tias tub sab kuv yuav ib tug pauj thiab kuv yuav ob tug rov qab. No ces ub thiaj li muab tub ntawd nplua ob tug qaib coj los them rau tus txiv tsev no. Yog li no tub thiab tub txiv uas Nyiaj Tswb nkawd txawm tsis zoo siab lauj. Nkawd txawm nyob los rau tsis ntev tom qab no, tshuav tsab tsev neeg uas Muas Tsab Toom lawv nyob los rau xyoo no, lawv kuj tsis muaj teb ua, lawv yog cov uas los tom qab Ces lawv tsis muaj teb ua hauv zej hauv zos mas yog tso nyuj tso twm xwb. Ces yuav mus ua teb deb deb rau puag tom tej hav zoov tej plawv zoov tej xwb. Ces nyob los xyoo no noj peb caug tas ces Suav Tsab thiaj li hais rau Suav Tsab tus poj niam tias, Ub, koj niam, nyob hauv zos no los tsis muaj liaj teb ua noj, vim rau qhov tso nyuj tso twm ces xov tsis tau laj kab thiab. Yog li wb mus nrhiav ib daim teb puag tom plawv zoov rau es wb mus ua ib qho puag tod, vim rau qhov peb mus laij mus plhob hav zoov ces kuv pom ib qho zoo ua li. Yog li xyoo no wb yuav mus ua ib qho teb rau puag tom plawv zoov tod. Yog li ces xyoo no noj peb caug tag, nkawd ob niam txiv no txawm tuaj mus luaj ib qho teb rau puag tom plawv zoov uas lawv qhov chaw mus laij mus plhob, mus yos tsiaj yos txhu ntawd. Yog li nkawd mus luaj tag ntov tag, tshuav tsis tau hlawv lawm xwb. Ces nkawd los tsev, ces Nyiaj Tswb no txawm tuaj mus yos tuaj mus laij rau puag tom nkawd daim teb no. Ces Nyiaj Tswb kuj tuaj ntsib Suav Tsab nkawd ob niam txiv no tom kev, nqa ib leeg ib rab txuas thiab es ib leeg ib lub kawm. Ces Nyiaj Tswb txawm tuaj txog tom no ces ub, saib zoj ua cas leej twg tuaj luaj tag ib daim teb loj npaum no li. Nyiaj Tswb txawm paub zoj hais tias, Ub, puas tab kuv ntsib nkawd nrad mas tej zaum yuav yog nkawd lawm xwb ntag. No ces ub, Nyiaj Tswb txawm xav tawm lub tswv yim ces Nyiaj Tswb hais tias, Ub, yog li no daim teb no nkawd luaj tag, saib mas yuav ntxim zoo qoob loo heev. Yog li no kuv rov qab mus tsev rau, kuv mus hais tswv zos kom tswv zos hu nkawd tuaj rau seb nkawd hais li cas, cia kuv txeeb ua xwb lauj. No ces ub, Nyiaj Tswb txawm los txog tsev, Nyiaj Tswb ncaj qha mus hais tswv zos hais tias, Tswv zos na, hais rau koj, xyoo no noj peb caug tag lawm, kuv twb mus saib tau ib qho teb, kuv tab tom yuav mus luaj. Kuv mus ntaus hmuv phua, mus luaj qab luaj ntug tas lawm, tab sis ua li cas Suav Tsab nkawd ob niam txiv no cia txawm mus muab luaj tag lawm mas kuv tsis txaus siab hais rau koj ua tswv zos, koj hu nkawd tuaj seb nkawd yuav hais li cas, ntshe kuv yuav tsis pub nkawd ua. No no ces ub, tswv zos txawm mus hu Suav Tsab nkawd ob niam txiv tuaj. Tuaj txog ces tswv zos hais tias, Ub, hais no rau neb ob niam txiv na, Nyiaj Tswb tuaj hais rau kuv mas Nyiaj Tswb hais tias neb qhov teb uas neb luaj tag ntawd mas Nyiaj Tswb twb mus ntaus hmuv phua mus luaj qab luaj ntug tag lawm. Yog li no neb ob niam txiv no txawm mus muab luaj tag lawm los ntshe Nyiaj Tswb yuav tsis kam rau neb ua. Nyiaj Tswb yuav ua xwb no ces hais rau neb ob niam txiv seb puas yog ua li ntawd tiag. Thaum neb mus luaj ne, puas pom ntaus hmuv phua thiab puas tau luaj qab luaj ntug? No ces ub, Suav Tsab hais tias, Ub, hais rau koj ua tswv zos na, yog hais tias Nyiaj Tswb hais li ko no mas kuj tsis yog lawm na. Qhov teb ntawd thaum wb mus luaj mas yeej tsis tau muaj ib tug hneev tes hneev taw, tsis muaj leej twg mus ntaus hmuv phua, tsis tau muaj leej twg luaj qab luaj ntug nyob rau puag tom plawv zoov xwb. Yeej yog hav xyoob hav ntoo ntxhov pes hnyo xwb. Yog li no wb tias deb deb tej zaum tsis muaj leej twg tuaj ua txog, ces wb thiaj li luaj tag lawm. Tab sis hais ib yam li uas Nyiaj Tswb hais ntawd mas yeej tsis muaj li na. Thaum wb mus mas tsis muaj leej twg mus ntaus hmuv phua, tsis muaj leej twg luaj qab luaj ntug li, Tab sis yog li ua cas Nyiaj Tswb ho hais li no thiab no mas, Nyiaj Tswb tseem yuav txeeb ua, tsis pub wb ua no mas, ntshe wb tsis zoo siab, vim rau qhov wb twb luaj tau lawm ces ntshe wb yuav tsis pub rau Nyiaj Tswb ua no ces Nyiaj Tswb txawm hais tias, Ub, neb ob niam txiv no es, qhov teb no neb tsis pom los cas? Kuv twb mus luaj qab luaj ntug twb ntaus hmuv phua tag lawm, neb tseem peem qees mus luaj thiab. Tsam no ces neb txawm hais tias tsis tau muaj leej twg luaj qab luaj ntug, tsis tau muaj leej twg ntaus hmuv phua es neb thiaj li mus luaj no mas. Ua no lawm, hais rau neb, neb xav txeeb ua lawm ces neb hais li cas los tau lawm, tab sis hais rau neb paub os, kuv yeej tsis txaus siab rau neb. Yog tias neb tseg ces tseg, neb tsis tseg neb tseem ua thiab, neb txhob tu siab rau kuv nawb. No ces ub, tswv zos txawm hais tias, Ua no lawm, qhov tseeb tiag hauv paus ntsis kuv tsis paub, tab sis Nyiaj Tswb hais tias Nyiaj Tswb twb mus ntaus hmuv phua luaj qab luaj ntug tas lawm, neb ob niam txiv neb tseem mus luaj. Neb hais tias neb mus luaj es tsis tau ntaus hmuv phua tsis tau luaj qab luaj ntug thiab no ces xyov tsis paub yog tus twg qhov tseeb, tus twg yog tus twg xyuav li. Yog li no kuv txiav tsis pub neb ob tug no ib tug twg mus ua nawb. No ces ub, Suav Tsab txawm tias, Ub, tswv zos, koj hais li ko mas tsis tau nawb, koj hais yeej yog kawg lawm tab sis thaum wb mus luaj mas tsis tau muaj twg mus ntaus hmuv phua tiag nawb, tsis tau muaj twg luaj qab luaj ntug tiag. Yog li no koj tsis pub leej twg ua li mas ntshe yuav tsis tau lawm, vim rau qhov wb twb tsis muaj teb li, ces wb mus luaj tau lawm wb yuav ua xwb. No ces ub, lawv txawm tham li no tag xwb, ces nyias kuj nyias los nyias tsev. Tswv zos los kuj tsis pom qab hais li cas vim nws twb txiav tag los zoo ua tsis hum nkawd li. Yog li no ces ub, Suav Tsab nkawd ob niam txiv tos teb qhuav ces nkawd tuaj muab hlawv lauj, hlawv tag, muab txhem tag, hlawv ua tib daim teb du lug. Xyoo no nkawd ua ib chim nplej rau hauv, nplej kuj zoo ntag yees txij duav thiab lauj. Lub sij uas nplej tab tom siav txij yus xub pwg no uas ua daj qab hnab ua liab pej vog, ces ub, nkawd ob niam txiv Suav Tsab no twb vam vam hais tias, Ub, xyoo no cov nplej zoo kawg ntshe wb yuav tau hnab puav tau noj lauj. No ces ub, Suav Tsab nkawd ob niam txiv tuaj mus saib nplej los txog tom kev, txawm ntsib Nyiaj Tswb thiab Nyiaj Tswb ib tug npawg, nkawd kwv ib leeg ib rab phom tuaj mus plhob mus yos mus laij rau txog puag tom kev no thiab lauj. Ces ub, Suav Tsab nkawd ob niam txiv cia li los mus tsev lawm. Nyiaj Tswb thiab Nyiaj Tswb tus npawg nkawd txawm taug kev tuaj mus rau puag tom daim teb, tuaj mus laij tuaj mus plhob yos tod. Ces lub sij hawm no nkawd tuaj mus txog tod ces Nyiaj Tswb txawm hais rau Nyiaj Tswb tus npawg hais tias, Ua no na, wb tuaj txog no lawm, cia wb mus laij hav zoov es koj mus koj ib sab kuv mus kuv ib sab, wb mus es ib chim wb rov qab los pw rau ntawm no. Ces ub, hmo no nkawd ob kwv tij kwv npawg no nkawd kuj nyob ntawd ib hmos. Tag kis sawv ntxov, Nyiaj Tswb rov qab hais tias, Ua no nawb npawg nawb, tag kis no sawv ntxov ces wb mus plhob ib chim mus laij ib chim rau lig zog na ces wb ho los sib sau rau ntawm no es wb yuav mus tsev nawb. Yog tias leej twg los ua ntej ces tua phom es tus ua qab thiaj li paub os. no no ces ub, tag kis no xwb, Nyiaj Tswb tus npawg ntawd txawm mus rau puag tom ib sab roob tsis tau los. Nyiaj Tswb txawm ncaj qha los txog puag tom uas Suav Tsab nkawd daim teb. Ces ub, lub sij hawm no Nyiaj Tswb kuj nyob nyob ib chim pom kev zoj, Nyiaj Tswb rov qab saib rau Suav Tsab nkawd daim nplej tias ub, Suav Tsab nkawd daim nplej twb hais tias kom tsis txhob tuaj ua no, Suav Tsab nkawd tseem tuaj muab ua tau tib daim nplej zoo tag npaum no xwb. Yog li no, cia kuv sim ua rau kom Suav Tsab nkawd ob niam txiv no pom kiag seb, vim rau qhov kuv twb hais twb txeeb los kuv hais tsis tau txeeb tsis tau, zaum no ces Suav Tsab nkawd ob niam txiv no pom lawm no ces ub, zaum no Nyiaj Tswb thiaj li rho hlo Nyiaj Tswb rab riam ntawm duav los. Rab riam no mas tsis yog cov riam paiv paiv na, cov riam uas ntev, yus ua riam ntaj ntawd mas kuj ntev thiab na. Ces ub, Nyiaj Tswb txawm tsis muab Nyiaj Tswb rab phom txo lawm, Nyiaj Tswb txawm kwv nrees Nyiaj Tswb rab phom luaj cov nplej ces tab tom luaj fab fo pem rau nrad ho ua nws Suav Tsab nkawd cov nplej mas qaug puas lais xwb lauj. Luaj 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 ib chim zoj, muaj ib tug cav ntoo nyob siab saud, Nyiaj Tswb tsis nco qab saib ces Nyiaj Tswb rab phom cia li tib tswm. Ntshe thaum lub sij hawm no Nyiaj Tswb luaj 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 ces ntshe Nyiaj Tswb tib sawv los cas, rab phom yeej tib tswm ces cia nrov tib suab nrov toog no lauj, ua nws hav vam vos. Ces ub, Nyiaj Tswb tus npawg ntawd hais tias ub, tej zaum tus npawg Nyiaj Tswb ntawd nws los mus ua ntej tod lauj, nws thiaj li tua phom hu kuv ces mus lauj. Tej zaum nws nyob tod tos kuv lawm no ces ub, Nyiaj Tswb tus npawg ntawd thiaj li maub tsis tsuag ncaj qha los txog ntua tim ntug teb. Nyiaj Tswb tseem ua cas luaj daim teb nplej ntawd ua nws fab fo qhov txhia qhov chaw. Hauv daim plawv teb nplej no mas ub, tsis paub hais nplej li lauj. Nplej mas cuag li uas leej twg muab hlais los yog muab ntaus, nplej mas qaug puas lais xwb lauj. Nyiaj Tswb tus npawg tias ub, yog ua cas twb yog npawg Nyiaj Tswb nrag sub mob cas ho mus muab lawv cov nplej luaj li no. Ces nws tab tom saib saib rau uas nws tus npawg Nyiaj Tswb luaj luaj Suav Tsab nkawd cov nplej ces ua cas ob tug niam txiv tseem tab tom tuaj txog tim ntug teb tid thiab. Ces ub, Nyiaj Tswb tus npawg no saib saib, ua cas Nyiaj Tswb mas luaj teb fab fo luaj nplej fab fo li, ho ob tug niam txiv tid los tseem tab tom tuaj txog ntawm ntug teb ntawd thiab. Ces ub, Nyiaj Tswb tus npawg tias tsis tau lawm lauj, ntshe yog npawg Nyiaj Tswb nws mus luaj uas Suav Tsab nkawd cov nplej no pov tseg lawm lauj. Ob niam txiv tuaj txog tid zoo nkaus twb yog Suav Tsab nkawd ob niam txiv ntag mas tsam no mas tsis tau li lawm lauj. Ces ub, Nyiaj Tswb tus npawg nws thiaj li hu tias, Npawg Nyiaj Tswb, koj ua dab tsi koj? Ces Nyiaj Tswb thiaj li sawv tsees los saib zoj zeeg rau puag tim ntug teb ces ub, ua cas nws tus npawg ho nres nrees tim ntug teb. Nyiaj Tswb tias, Ub, npawg koj los los? No ces ub, tus npawg ntawd tias, Ua cas koj muab lawv cov nplej luaj tag li ko? Koj saib tim ntug teb tid seb, nkawd ob niam txiv tuaj txog tid lauj. Ces ub, Nyiaj Tswb saib dheev rau tid, ua cas Suav Tsab nkawd ob niam txiv tuaj txog ntua tiag lauj. Ces ub, Suav Tsab nkawd saib zoj, ua cas Nyiaj Tswb cov nplej no, ua Suav Tsab nkawd cov nplej no Nyiaj Tswb muab luaj tag li lauj. Tab tom siav qab hnab ho tab tom ua rau xhuv zom zaws lauj. Ua cas twb vam tias xyoo no yuav tau nplej coj los noj ib xyoos no, Ua cas Nyiaj Tswb txawm tuaj muab luaj tag li no lauj? Ces Suav Tsab ob niam txiv thiaj li nthe nqho tes tuaj tias, Ua, leej twg es cas ho tuaj muab wb cov nplej luaj tag li no li? No ces Nyiaj Tswb saib zoj Suav Tsab nkawd tuaj txog ntua tid lawm thiab Nyiaj Tswb li muab hlo Nyiaj Tswb rab phom coj los taw nkaus rau uas Suav Tsab no. Nyiaj Tswb rab phom nrov, Nyiaj Tswb twb tsis tau lawb ntim tshuaj ntim suab. Ces Nyiaj Tswb taw nkaus tib nyem no na thaj nrov, tib nyem no thaj nrov thiab. Nyiaj Tswb tus npawg tias, Ua, npawg Nyiaj Tswb, koj ua dab tsi li ko? Zaum no koj twb tuaj muab nkawd cov nplej luaj tag lawm es koj tseem muab phom tua nkawd thiab. No ces Suav Tsab nkawd ob niam txiv tuaj txog ntua nkawd quaj vawg vwg lauj, ua cas Nyiaj Tswb yuav saib tsis taus nkawd li, Nyiaj Tswb yuav tuaj muab nkawd cov nplej luaj tag nrho daim teb nplej no li lauj. No ces zaum no Nyiaj Tswb tus npawg los nyob ntawd thiab, Nyiaj Tswb tsis pom qab ua cas ces yog li lauj, tsis txaus siab ces coj los tom tsev no los hais tswv zos saib tswv zos hais cas lauj. No ces los hais ces tswv zos hais tias, Ub, zaum ib kuv twb hais neb, neb tsis yuav lawm. Kuv twb hais tias tsis paub tias yog leej twg qhov thiaj yog, ces kuv tsis kheev neb ob leeg ua no los ua cas neb ob niam txiv Suav Tsab ko neb tseem mus ua lawm. Neb mus ua los ua cas Nyiaj Tswb txawm ho yuav mus muab cov nplej luaj tag li no thiab. Yog li no mas kuv tsis pom qab tu plaub rau neb lawm lauj. No ces Suav Tsab hais tias, Yog li no koj ua tswv zos, koj tsis pom qab tu plaub rau wb lawm, tab sis nyob ntawm wb ntshe kuv tsis txaus siab li, kuv yuav yuav ib pob ob xwb ntag, vim rau qhov qhov teb no kuj yog kuv mus luaj tiag, kuv tsis tau txeeb leej twg ib tug twg qhov twg. Nyob nyob Nyiaj Tswb txawm cia li hais tias yog Nyiaj Tswb qhov. Tsis tas li ntawd kuv twb ua tau nplej siav daj qab hnab lawm, Nyiaj Tswb saib tsis taus kuv tseem mus muab kuv cov nplej luaj tag li thiab. Yog li no kuv yuav tsis txaus siab rau Nyiaj Tswb. Cov Nyiaj Tswb txawm hais tias, Suav Tsab, koj tsis txaus siab rau kuv los kuv yeej tsis txaus siab rau koj thiab. Vim rau qhov qhov teb no twb yog kuv qhov, koj tseem mus luaj. Zaum no koj tseem tuaj txeeb ua tas lawm, kuv npau kuv thiaj li muab cov nplej no luaj ntag. Yog li no koj tsis txaus siab rau kuv los kuv tsis txaus siab rau koj, yuav ua cas los ua xwb. No no ces ob leeg thiaj li ua ib tshav koj los tsis zoo siab rau kuv, kuv los tsis zoo siab rau koj li lauj. Ces hais tsis mus tsis los ces cia li hais tsis tau Nyiaj Tswb them rau uas Suav Tsab nkawd ob niam txiv no thiab lauj. Ces Suav Tswb, thov txim ib tsoom phooj ywg, hais mus hais los ces yuam kev rhuav thiab. Yog li Suav Tsab nkawd ob niam txiv no hais tsis tau Nyiaj Tswb them thiab ces nkawd txawm kav liam puam chawj thiab lauj. Ces nkawd ntshe kuj tag li no lawm, tsis muaj dab tsi lawm. Tab sis nyob los tau ib ntu tom qab no, ces Suav Tsab hais tias, Ub, yus tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj txheeb muaj ze, yus los nrog luag nyob, dai luag qab vag tsib taug, ntshe luag saib tsis taus yus ces kav chawj lauj, cia txhob mus ua liaj ua teb lawm, cia mus nrog wb tus tub no rau siab mus yug peb cov nyuj tu nyuj xwb es seb puas tau nyuj es ho muab nyuj coj muag pauv txhuv noj xwb lauj. No no ces Suav Tsab nkawd ob niam txiv no txawm niaj hnub mus yug nrog nkawd tus tub Muam Tsab Toom no mus tom tshav lauj, mus yug nkawd cov nyuj lauj. Ces Txhua Tsab nkawd pab nyuj no txawm vam lauj, vam ntws tuaj ces nkawd txawm muag nkawd cov nyuj no coj mus pauv txhuv ces nkawd kuj tau mov noj tsis tu thiab lauj. Ces Nyiaj Tswb pom tau hais tias, Ub, ua cas es Suav Tsab no mus ua dab tsi los tau dab tsi li ne? Mus yug nyuj los txawm muaj nyuj coj mus muag pauv txhuv noj. Yog li no ces kuv sim rov qab mus muab nkawd cov nyuj muag coj mus pauv txhuv rau kuv cov niam tub noj thiab seb no ces Nyiaj Tswb txawm xav tau li no lauj. Muaj ib hnub Suav Tsab nkawd tus tub Muas Tsab Toom no muaj ntsis ua no mob taub hau ces lawv txawm tsis mus saib nyuj lawm lauj, lawv txawm nyob rau tom tsev lawm. Ces hnub no tej zaum ntshe Nyiaj Tswb soj tau thiab paub hais tias lawv nyob tsev no los cas. Nyiaj Tswb txawm muab tsuag tsuag ob peb txoj hlua ntsaws kiag hauv hnab, Nyiaj Tswb txawm tawm plaws tuaj mus rau puag tom Suav Tsab lawv uas lub tshav nyuj ntag lauj. Ces lub sij hawm no Nyiaj Tswb tuaj txog ntua, Nyiaj Tswb txawm mus puav Suav Tsab nkawd cov nyuj no ntes ntag lauj. Ces Suav Tsab nkawd cov nyuj no los saib zoj ua cas tsis yog tswv thiab. Suav Tsab nkawd cov nyuj no kuj ploog mus tid ploog mus tod xwb. Nyiaj Tswb ntes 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 ib tav su ntes tau tib tug xwb, mas Nyiaj Tswb mas tej zaum tsis yog ntes tib tug, nws yuav ntes ob tug peb tug mas Nyiaj Tswb rov qab noj su tag rov qab ntes, ntes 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 tsaus ntuj rov qab tau ib tug thiab. Nyiaj Tswb muab coj khi rau nram loog sab nraum no lawm. Ces Nyiaj Tswb rov qab mus puav ntes no ces rov qab puav ntes ib tug ntxiv kom tau peb tug mam cab los mus no ces Nyiaj Tswb mus puav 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 ces puav txog puag tim txua laj kab kawg uas roob pob zeb ntawd. Nyiaj Tswb mus puav pab nyuj tid ces ua cas tab tom khi khi nyuj ces nyuj ntshai ces nyuj ploog yos los mus lauj. Nyuj phoom Nyiaj Tswb, nrau Nyiaj Tswb, muab nyuj nrau ua Nyiaj Tswb vau nrov poog rau hauv av lauj. Nyuj dhia los mus ces muab Nyiaj Tswb dawm muab Nyiaj Tswb tsuj ces ua nws tej tes tej taw tej npab tej mas to ntshav liab pes vog li lauj. Ces pab nyuj khiav nrov voog los txog puag tom lub loog uas, lub qhov rooj loog uas yuav los rau sab nraud ces pom ob tug uas Nyiaj Tswb muab khi rau nraud ces pab nyuj no txawm coj los nrauv rau qhov ntawd lauj. Ces Nyiaj Tswb raug nyuj dawm thiab nyuj muab tsuj sab heev ces Nyiaj Tswb cia li pw tsaug ib tsig zog ntawd lauj. Pw pw tsaug ib tsig zog ntawd thaj tsam li uas twb ib tag hmo dua ntawd lauj. Nyiaj Tswb mam ntsuj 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 tau mam li ntsuj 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 sawv los mus. Nyiaj Tswb tias tam tseeb no pab nyuj no tseem yuav los muab kuv tsuj muab kuv dawm raug kuv sab npaum no thiab. Kuv sim rov qab mus rau tod seb pab nyuj no yuav pom xwb no ces Nyiaj Tswb los txog ntua rau tom no, tom pab nyuj no ces pab nyuj tseem nres tib pawg rau tom uas no xwb. Nyiaj Tswb los txog ntua Nyiaj Tswb rho hlo rab riam hauv Nyiaj Tswb lub hnab riam los, ces tsis hais ntes li lawm na. Nyiaj Tswb cia muab riam txiav pab nyuj no cov leeg raws loj tib riag tug tib riag tug ces cov nyuj no ces txhua tus mas cov leeg raws tu tag nrho lub ua nws ntshav liab pes vog qhov txhia qhov chaw. Pab nyuj khiav ua vig ua voog ua ntshav liab pes vog xwb. Nyiaj Tswb saib zoj cov nyuj no, Nyiaj Tswb muab tua tag npaum no txiav leeg raws npaum no lawm ces Tej zaum yuav ntes los cov nyuj mus tsis tau lawm thiab lauj, ces yuav ob tug nraud xwb lauj no ces ob, Nyiaj Tswb thiaj li tawm plaws los mus. Nyiaj Tswb cab kiag ob tug nraum no los mus ces ob, twb yuav kaj ntug lawm thiab lauj. Ces ob, Nyiaj Tswb cab los mus txog tom kev, ces tab tom Suav Tsab, hnub no Suav Tsab lawv tsis tuaj saib nyuj lawm ces Suav Tsab hais tias, Ub, tag kis no ntxhov siab dhau hwv lawm, nag hmo twb tsis mus saib nyuj ib hnub, ces tag kis no kuv sawv ntxov mus tso es kuv mus saib nyuj tso ib chim zoj kuv mam los no ces tag kis no xwb ntag lauj. Suav Tsab txawm taug kev tuaj mus tom Suav Tsab tshav nyuj ho Nyiaj Tswb ces cab Suav Tsab ob tug nyuj los tom tshav nyuj los thiab ntag lauj. Ces ob, los txog ntua puag tom kev xwb, Nyiaj Tswb tseem cab nyuj ua tib tug niag txog siav qhi los. Suav Tsab tuaj txog ntua ntawd Suav Tsab tias, Ub, hlob Nyiaj Tswb, koj mus dab tsi los es koj ho cab ob tug nyuj los txog ko? Ces ob, Nyiaj Tswb hais tias, Ub, twb yog kuv mus nram Suav los kuv mus yuav nyuj los xwb, tab sis los txog tom kev nyuj los tsis tau kuv cia pw tod. Tag kis no kuv mam sawv ntxov los, zaum no kuv thiaj li los txog qhov no xwb. No ces ob, Suav Tsab tias, Ub, ua li ko los, tab sis ob tug nyuj ko kuv saib mas yog kuv ob tug nyuj tom tshav xwb lauj, hlob Nyiaj Tswb lauj. Ces ub, Nyiaj Tswb tias, Ub, cas koj hais li ko, Suav Tsab? Ob tug nyuj no yog kuv ob tug kuv mus yuav los, koj cov nyuj tom tshav kuv tsis paub kuv tsis pom, xyov nws nyob nws zoo li cas thiab puas tsawg tus nyuj. Ho yog hais los txog nws ob tug no mas yog kuv mus yuav nram Suav los xwb, koj hais li ko mas kuv tsis txaus siab rau koj thiab. No ces ub, Suav Tsab tias, Hlob Nyiaj Tswb, tiag tiag mas kuv saib ob tug nyuj mas yog kuv ob tug, tab sis koj ho hais tias koj mus yuav nram Suav los xwb no. Yog li no na, cia kuv mus saib kuv cov nyuj tom tshav, yog tias nyob txhij nyob txhua lub no mas yog koj mus yuav tiag es koj li koj yeej meem cab mus yug. Yog hais tias kuv cov nyuj tsis nyob es yog ploj lawm mas ob tug nyuj no yog kuv li, kuv los kuv yuav cab ntag lauj. No ces ob, Nyiaj Tswb txawm cab ob tug nyuj ntawd los mus tsev. Suav Tsab ncaj qha tuaj txog ntua tom tshav nyuj saib zoj, ub, ua cas es Suav Tsab cov nyuj raug txiav lees raws ntshav liab pes vog qhov txhia qhov chaw xwb lauj. Nyuj mas mus tib deeg pauv tib deeg pauv qhov txhia qhov chaw rau tom tej ua ntshav liab pes vog. Nyiaj Tswb tias, Ub, yog leej twg tus twg es ho tuaj muab Nyiaj Tswb cov nyuj tua, muab Nyiaj Tswb cov nyuj. Suav Tsab hais tias, Yog leej twg es tuaj muab Suav Tsab cov nyuj tua muab txiav lees raws sab tag npaum no lauj? Ces ub, Suav Tsab thiaj txheeb zoj zeeg Suav Tsab cov nyuj ces cas tsis pom ob tug ua niam nyuj lawm thiab tiag lauj. Suav Tsab tias, Yuav tsum yog Nyiaj Tswb lawm xwb vim ob tug puas tas tod mas kuv saib twb yog kuv ob tug niam nyuj ntag. Tsis tas li ntawd cov nyuj uas muab txiav lees raws tag no yuav tsum yog Nyiaj Tswb lawm xwb. No ces ub, zaum no Suav Tsab thiaj li ncaj qha los txog ntua tom tsev mus hais Nyiaj Tswb. Suav Tsab hais tias, Hlob Nyiaj Tswb, qhov no kuv hais rau koj na, kuv kuj tsis pom ntawm kuv qhov muag kiag, tab sis ob tug nyuj koj cab los no ces yog kuv ob tug tiag na. Tsis pom kuv ob tug nyuj tom tshav lawm, mas ob tug no mas yog kuv ob tug ntag. Tsis tas li ntawd, kuv cov nyuj tom tshav txaus raug leej twg muab txiav lees raws tag lawm, mas kuv xav mas tej zaum yuav yog koj xwb. Yog li no mas saib koj puas tau ua. Yog koj tau ua lawm ces koj txawm lees zoo zoo thiab muab kuv ob tug nyuj ko rov qab los rau kuv xwb mas thiaj li tag. No ces ub, Nyiaj Tswb teb nthav hais tias, Suav Tsab nawb, koj hais koj yuav tsum xav zoo koj mam hais nawb. Koj twb tsis pom ntawm tes tsis hnov ntawm ntsej, koj hais tias yog kuv mus muab koj cov nyuj tua thiab kuv mus nyiag koj cov nyuj, cab koj cov nyuj tom tshav los es ob tug no yog koj li no mas kuv tsis txaus siab rau koj nawb. Koj cov nyuj tom tshav kuv tsis paub xyov yog zoo li cas, tsis paub koj cov nyuj tsawg tug. Ua li koj hais tua ntshav liab pes vog uas cov nyuj nyob rau tom tshav mas kuv yeej tsis tau ua li nawb. Ua ko mas kuv tsis txaus siab rau koj thiab. Ces ub, thiaj li rov qab mus hais tswv zos lauj. Hais tswv zos tuaj, ces ub, hais tham tag nrho txhua yam cov teeb meem no rau tswv zos, ces tswv zos tias, Ua no lauj, muab hais uas Nyiaj Tswb mus cab uas Suav Tsab ob tug nyuj tom tshav thiab muab Suav Tsab cov nyuj tom tshav uas tua es txiav leeg raws tag ntawd mas cov nyuj no mas muab hais kiag uas tsis yog nyuj Suav lawm, yog nyuj Hmoob xwb. Seb puas yog Nyiaj Tswb tau ua tiag, puas yog Nyiaj Tswb mus cab nkawd ob tug nyuj tom tshav los. Ces Nyiaj Tswb txawm hais kiag es lawv thiaj li pom qab tham. No no ces ub, Nyiaj Tswb tias, Tsis tau nawb tswv zos nawb, kuv mas tsis paub Suav Tsab cov nyuj tom tshav ib tug zoo cas rau cas. Tua Suav Tsab cov nyuj tom tshav mas xyov yog leej twg tus twg tua xwb. Suav Tsab txawm iab liam hais tias yog kuv muab Suav Tsab cov nyuj tua. Tsis tas li ntawd ob tug nyuj no kuv mus yuav nram Suav los, nyuj muaj coob muaj ntau, tej zaum thooj li Suav Tsab cov xwb, es txawm hais tias kuv mus cab Suav Tsab cov tod los thiab no mas kuv tsis txaus siab nawb. Qhov no tsis yog kuv mus nyiag leej twg li, kuv mus yuav nram Suav los xwb. No no ces ub, Suav Tsab hais tias, Ua no nawb, kuv mas pom ntawm muag hnov ntawm ntsej ces tsis pom, tab sis tag kis no kuv twb ntsib koj tom kev koj cab nyuj los, mas kuv hais tias ob tug nyuj koj yog kuv li, koj hais tias tsis yog, koj yuav nram Suav los. Tsis tas li ntawd kuv mus txog tom tshav los tseem muab kuv cov nyuj txiav leeg raws tag thiab ua nws ntshav liab pes vog mas kuv xav xwb xwb mas yog koj xwb ntag. Koj yuav lees ces lees, koj tsis lees ces tej zaum kuv yuav tsis txaus siab rau koj li thiab no ces ub, Nyiaj Tswb txawm ua tawv qhawv hais tias, Kuv tsis tau mas tsis tau nawb. Yog hais tias koj ua nyuj tuaj kuv ua neeg tos thiab, yog hais tias koj ntsiab tau ntawm tes pom ntawm muag ces tej zaum yuav ua li cas los ua, tab sis koj twb muab tsis tau ntawm tes, tsis pom ntawm qhov muag ces koj txawm iab liam tias kuv mas kuv tsis txaus siab rau koj, yuav ua cas los ua li xwb no ces ub, hais tsis mus tsis los thiab lauj. Ces ub, kuj tsis paub meej rau qhov twg hais tias yog tus twg qhov thiaj li yog thiab tiag lauj. Ces ub, kuj hais tsis tau thiab. Suav Tsab chim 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 kuj los tsev, ces hais poj niam me nyuam lawv, ces ub, mus muab cov nyuj tom tshav qhwv qhwv qhwv, tsoo tshuaj de tshuaj coj los tsoo qhwv lauj, tau ib ntus. Suav Tsab cov nyuj tom tshav txawm zoo tag txhua tus lauj. Ces muaj ib hnub Suav Tsab txawm hais rau Suav Tsab poj niam hais tias, Koj niam lauj, chim siab dhau lawm, hais rau koj ua niam seb koj yuav hais cas lauj, ntshe wb yuav muab wb cov nyuj no muag kom tas rau, wb yuav khiav tawm hauv lub zos no mus lauj. Thov txim ntau thiab ib tsoom phooj tsoom ywg, zaj no kuj yog ib zaj dab neeg kuv hais tias muab ua tib zaj tham no tiam sis mas lub sij hawm tsis tos thiab ntev ntev lawm ces cia kuv muab coj los tham cheem tseg li no, es lwm hnub muaj sij hawm kuv mam li tham txuas mus, vim rau qhov kuv twb xav tias muab tib zaj tham no los lub sij hawm ntev ntev lawm thiab ces cia kuv muab ua ob txuas tham. Yog li txuas no kuv muab tham cheem tseg li no xwb, lwm hnub muaj sij hawm kuv mam tham txuas uas txuas mus. Yog li no kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav tos mloog txuas kuv tham ntxiv no thiab. Thaum kawg no kuv ua tsaug rau ib tsoom phooj tsoom ywg rau nej sawv daws uas nej ho los nrog kuv mloog thaum pib los txog thaum xaus no thiab. Ua tsaug ntau.